Jangan pernah lupa bunyikan klakson 3 kali kalau lewat terowongan ini. Terowongan Kasablanka Jakarta dibangun di atas ribuan makam yang digusur paksa. Tio, driver ojol yang lagi cari orderan, nekat lewat sini jam 2 pagi tanpa permisi. Awalnya lancar, tapi pas di tengah terowongan, dia melihat sosok wanita berbaju merah berdiri mematung di pinggir jalan. Tio ngegas makin kencang, berusaha cuek, tapi anehnya, wanita itu malah makin dekat setiap kali Tio kedip. Saat Tio nengok ke spion, wanita itu sudah duduk manis di boncengan belakangnya. Wajahnya hancur, dan dia membisikkan peringatan